É kumode pessoal, tudu trankuilu? Nu sta li na Tarrafal de Santiago, zona más sabi di mundu, si bu kre bu graba, na lokalidadi di Achada Baixo, li sin ta fika Praça Custódio. Nu ten aprizenta nhos un joven ki ten un bar li pertu, si nomi é Né. Nton nu ten fala ku el un poku i sabi di kuzê ki el ten a oferta pa nhos ki ta ben pa tera ô nhos ki é di tera ki kre ben disfruta di un bon kokitel, ok? Nhos ben ku nos. Ya pessoal, nton é li sim ki é kel bar, ok? Taradise ki é nomi di spasu, tanbe bar, ristoranti i nhos é konvidadu, standu distanti ô na zona, pa nhos aprosima i ben konxe es lugar i disfruta di ke ki es ten di midjor pa oferese pa nhos, ok? Ya pessoal, dja nu sta li gosi xintadu, relaxadu na spasu di Nelsi ô Né, sima amigus más prósimu ta txoma-l, na se spasu ki txoma Taradise li na Tarrafal, Achada Baixu, ka simé? Nton sima N fla nhos, é un di kes lugar ki bu ta atxa midjoris kokitel na Tarrafal. Ami dja N sprumenta kokitel fazedu pa kel rapaz li, el é bon sen manha, N ta riska fla ma é midjor kokitel ki dja N bebe na zona, ok? Kenha ki atxa ma el é midjor, ma el ta faze midjor ki el, Dizafia-nu pa nu txiga nel pa nu sprimenta-l tanbe. Né? É modi? Trankuilu? Trankuilu, ya. Obrigadu pa bu aseita faze parti di nos prugrama. Ya. Uh, mo ki kuza sta ta kóre go? Ah, sta ta bai dretu. Normalmenti nu inisia na mês di nuvenbru. Ya, nu tivi kel forsa di da kel abertura, nos é jóven, mas Ya. nu pusta na abri nos spasu ku foku na, na bebidas mesmu. La na fin di tudu ki é baziadu na cocktail. Cocktail, diferensiadus. Diferensiadus cocktails, ya. Bon pessoal, ao longo des konversa nu ta sabe ki cocktails ki es rapaz li ta pripara. Es espasu li é di bo ku un amiga, ka simé? Sim, é mi ku un amiga, el txama Ivania. Ivania, ken ki ka konxe, é un minina di Sonsente. Sonsente, ya. Ke ta sta pa zona, dja nu da tal. Dja nu da tal, na ki Oh no. E nton el ku Né es ta dinamiza es espasu. Li na Tarrafal. Uh, nton, ne, dja ten, sa ben faze un anu, nha kumesa na nuvenbru Ya, sa ben di anu faze anu, pasadu. ya. E pamodi ki bu disidi abri bu spasu? Sempri foi un sonhu? Ya, foi un kuzas ki sempri N inisia trabadja, N trabadja poku tenpu ku algen. Aha. Ya, normalmenti N ta staba na sal ta trabadjaba. N tivi sempri kel ideia di kria nha spasu pa N odja senas mo ki ta funsona. Dipôs, normalmenti, N trabadja na restauranti Cigonha há 4 anu. Dipôs, N kaba ku kria amizadi ku kel Ivânia, kel tal di Ivânia tanbê. Ya, N da-l ideia di nu invisti nos dôs. El aseita. Dipôs, foi ao longu ténpu ta pripara, ta pripara. Dipôs, txiga kel ténpu, nuvenbru, nu abri. Uau! Ya. Uh, e di la pa li nhos ten espasu ainda abertu, ta resebe klienti. Yeah. E horas ki N ta ben ta atxa alvês txeu turista tanbê, maioria ta turista nes espasu. Normal, e... Normalmenti ki turistas ki ta sta li maioritáriu é pamodi mi. Pamodi yeah. normalmenti N ta da-s kel intimidadi, kel Nhos ta kria amizadi, si? Amizadi na un aos otru si, nu ta fika amigus di kunpanheru, es ta gosta di nha manera di ser, nu ta, es ta kaba ku ben atxa-m, es ta kaba ku ben faze konvíviu li. Ya, ma ne, imajina, turistas ta ben di pasajen, alvês kes ki ta ben na, na bu spasu, es ki ta ben en mison, alvês di un mês, Ya. dipôs es ta bai. Será ki kel kontaktu ta fika? Klaru, Modi ki é? klaru, ta fika, kontaktu ta ben más inda. Ya. Inda es ta manda más pesoas pa ben pa li. Ok. E, ok, agora nu bai go. Pamodi, pessoal, mesa ainda sta baziu, mas ao lado lá sim, nu tene espaço tudo montado pa nu pa ne fazendo um coquetel, ka si? Uh, nu ta spera me ta fazendo um coquetel sabe, se me tem gosto ou hábito de fazer ali sim, ka? E ne, bu, bu, bu forma na, na área, né? Ya, N forma na área, ya. Falando um pouco de, desse percurso de, de, bu, de formação. Normalmente, uh, durante désimu anu, Yeah. N kaba pa bai pa hotelaria, N faze 4 mês di formason, Yeah. 3 mês di stájiu. Normalmenti stájiu N faze la Sal. E bai Sal sendo un lokalidadi en termus di turismu más dizenvolvidu na Kabu Verdi, undi ki turismu ta lebadu más a sériu y más forma más profisional, uh, sirvi pa bo, pa bu enrikisi bo komu pesoa y profisionalmenti pa bu pa bu kresce? Klaru, N krese mutu más di kel ki N aprende na skóla. N prende txeu kuzas ki li na Santiagu ka izisti. Li Santiagu normalmenti atendimentu sta atrazadu. Má é un dizafiu nton kada vez más pa ten midjór kualidadi na atendimentu. Na atendimentu na Tarrafal, ya. En jeral Tarrafal mesmu. Ya. I nes dizafiu di sta en kontaktu ku pesoas ki ta ben di fóra, turista i tudu, tudu kel linguajen, sa ta da pa prende alguns kusa? Ya, ta da pa prende. Mesmu nu ta distranka undi ki nu sta, nu ta distranka ingles, franses, spanhol, un poku Dutch si nu ta arma bai si tanbe. Pamodi kuzas é aprendizajen, kada bes ki bu fladu un kuza, bu ten ki ta kapita pa bu dexa-l la pa bu sirbi-u manhan. Oh no. Bon pesoal, nu ta da un pauza na nos konversa. Negósiu ta bai pa mison di pripara-nu tanbe kel koktel, un koktel, inda N ka disidi kal. Ka, ma ki ki bu ta sujeriba algun? Normalmenti nu ten un koktel di marakujá Yeah. com leite condensado. Normalmenti é vinhu ki é si álcool. Ok. El é un koktel super bunitu. Ok, N ta seita sujestão di Nê pa N toma un koktel di di mo ki ki si nomi? Ten nomi Ah, normalmenti Ki nhos ta da-l? N pô-l nomi arco-íris. Arco-íris. Yeah. Ok, pessoal, nu ten un preparativu di cocktail arco-íris. Kantu cocktail ki bu ta prepara li? Normalmenti várius, serka di uns 15 kopu. Fla-nu alguns nomi, pelu menus 5 nomi. Amor a primera vista, Yeah. kaipi black, kaipirinha normal, kaipi maracujá, kaipi kiwi, kaipi morango, nu ten kaipiroska, Yeah. nu ten Pessoal, é txeu. Love, nu ten várius tipu, várius tipu di Si cocktail. nhos fika ku agu na boka pa ben sabe kual é, nton nhos ben disgusta ku kuzas ki nhos ten ki digusta standu prizenti, ka? Nton nu bai go ne pa mão na obra. Ya, ok. Obrigadu pa konversa, ya. Ya pessoal, dja nu sta li tudu prontu pa kel pikenu momentu di dimonstrason modi ki nos manu ta pripara cocktail, kel cocktail Spesial ki el fla. Mo ki txoma? Nha skese. Arco-íris. Arco-íris, ok. Então vamos à obra, né? Normalmenti arco-íris nu ka pode uza-l na limão. É justamenti só maracujá ki nu ta uza-l. Nu ta uza dos kulher di maracujá. Ya. Não, kes segredu abes ku mesti da no. Tem, Ya. tem kes troki di mé. É maracujá ki nu ta uza normalmenti la dentu. Ya. Ma o kel ki é segredu já agora pa faze un bon cocktail? Não, normalmente kela é ka N ka pode dexa na ao ar livre, pamodi ta fika pa tudu mundu mesmu kuza ki mi. Ok. Normalmente N ta kre dexa kel segredu so pa mi. Ah, ten segredu nton ku ta Yeah. kre so pa bo, espertu. Yeah. I gosi nu ta poi kel un kuiel di leite kondensadu, ya. Ok. Normalmente kel li ta fika la dentu, nu ta faze-l un Batimentu pe mistura tipu pe fika kel kor pe da kel modi podi flau kel aspecto. Kel aspecto. Ya i mi nau mi nka ta podi nen fermental pabia mi dja nsabi si normalmenti si gostu ke ta fika la dentu. Ah é? Nka ten nen ki Nton bu sta konfianti, bu é tão Nha sta konfianti. konfianti di kuze ki ta dal na ke ta sujeri algen pa bebel mas inda. Ok. Ya. Normalmenti, sima nu kaba di fla nhos, dja sta priparadu asi. Gosi bu úniku kuza ki nu ta mete é jelu. Jelu dipôs nu ta pô-l si álkol. Ten pesoas ki ta prifiri tanbê kokitel sen álkol. Ya, ten pesoas ki ta prifiri kokitel sen álkol. I kokitel sen álkol pa mi não é kokitel, é tipu un sumu natural. Sumu natural. Ya. Pa mi, pa pa os outros nunca sei. Gosi nu ta pôl kel si álcool ki é vinhu. Ok. Bom, vinhu ta fladu ma é bom. Principalmente ti padri ta bebe si vinhu si tudu dia. Ta fladu ma é ma é importanti. Pur isu ki nu ta permiti un poku di. I normalmenti gosi pa nu ka finalizal nu ta dikoral. Ok. Nu ta pôl si dikorason tudu. El nton pa kalor tanbe ta djuda? El ta djuda txeu pa kalor, ya. I normalmenti ya sta. Au ka ten nen un minutu ya dja sta? Pamodi mi N ta faze-l tudu rápidu. Ok. I ya sta prátiku na faze kel kokitel la. Sta ton prátiku ki ta faze. Obrigadu. Bon, nos primeru kokitel li sin ki N faze-nu oji. Primeru kokitel ku ta faze oji, ha? Ya, arku-iris. Arku-iris. Nu ta ben digusta-l. Modi, é pa mexe ou pa pode digusta sima sta si? Não, normalmente bu ta mexe-l. Ok. Ya. Por akazu, é un kokitel interesanti. Kel mistura di jelu, kel fruta la, como ki txoma? Maracujá. Maracujá e leite condensado. Alma faze kel kopu fika más bunitu. Ok. Ya. Sta aprovadu, pessoal. Sta aprovadu. Nhos sabe, úniku lugar na Tarrafal ki nhos pode ten priviléjiu di digusta un bon cocktail é li nes spasu Paradise. Si ten otu, dja N fla nhos, nhos dizafia-nu pa nu bai la, pa nu bai a nhos enkontru, tanbe pa nu mostra kuzê ki nhos sabe faze y belezas di zona di Tarrafal li ku Né. Asimé, nu ta agradese Né pa bu aseita-nu na bu spasu pa es cocktail. Fokaliza na Né pa e da si fala tanbe. Mi N ta agradese Anilton tanbe pa faze-m kel konviti di faze-m kel entrevista i é un grandi avansu ki el ta faze pa mi tanbe. Pamodi el ta poi txeu pesoas ta konxe nha spasu. N ta agradese-l di ja i N ta spera ma kel entrevista li ta bai txeu lugaris, ma txeu algen ta txeu txeu vizualizason pa odja undi ki es ten midjor lugar pa es bebe cocktail. É si pessoal, dezafiu sta li feito, konviti tanbe, ne? Konvida Ya. minis pa ben. I nhos ta pasa, nhos ta ben prova, nhos ver onli ki nu ta txeu kalor. Minis, cocktail sta na na gelu, nhos for txiga nhos ta txeu li. Nu ta poi kabesa la Rússia nu ta fazi cocktail. Pa no. Tudu, no stress. No stress, se ta fal. Tranquilo. Zona no stress, nhos ser ben, nhos é sempre ben-vindo. Tanbe pesoas di Tarrafal tanbe ki kre ten momentus di sabi i diferenti ku amigus, un bon konvivensia, un bon lugar pa sta, pa toma un bon kokitel, un bon konversa, nhos txiga. Nu ten li nos na la na ladu di sin Manga. un manga, pe di mangi, sa ntende? I sa sa ta verde, sa verdi inda. Kes ki é maduru ne ne ka kume, o el é uzadu. Ya, tanbe pode ser ki sin, pode ser ki no, pode ser ki alunus di ruas ki ta pasa. Ya, pesoas ta pasa. Ya. Ten ki ser, ten ki ser. Mas si ke ta fika kel kuza li? Ya, ta fika bunitu, ah. Ta fika tipo un batidu di kafe. Pessoal, gosi, gosi nu ta ben uh, odja mo ki ta preparadu coquetel Amor à Primeira Vista, tá bom? Uh, especial by Né. li na Paradise. Ya. Normalmente Nu ta kaba ku pôr kel asúkar. Ya pesoal, amor a primeira vista bu ka meste pôr tantu asúkar, pamodi normalmenti el já é dósi. Si pôr tantu asúkar el ta fika un gostu amargu. Ya. É bom pomo. Yeah. Gosi nu ta poi kel gelo, nu ta faze kel mistura di gelo ku limon. Só pa da kel gosto. Ok. Nu ta faze kel mistura. N ka ten nha mididor li, ma nha mididor é odju. Da sopa, bom dja. Normalmenti, ya, ya nu ka poi tudu kes ingridienti. Gosi nu ta bota kel na seku. Pur fin, nu ta ben poi kel koku. Asu ki pa finaliza ku kel koku. Kel é amor a primeira vista. Yeah. Pamodi ki ten kel nomi la? Pamodi el é un cocktail mesmu amoroso mesmu. El ta dau kel gostu di amor mesmu. Na bu, na, logu ku bu sta ta bebel bu ta xinti amor. Ah é? Yeah. Xee, bu ta xona nton ku ta Ta xona sim. Mesmu, mesmu ta xinti xonadu. Bom pessoal, nhos sta kudadu, ah? Quem, quem é ki ka kre xona ka toma kel, kel cocktail li. Normalmente. É, por acaso é bonito. Tem um bom aspecto. Bom aspecto, yeah, visual. Coco por cima. Bom, vamos lá ver agora o gosto dessa coisa. Nice, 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 nice. Kel-li sin é brabu, yo. Kel-li ku fazeba mi kel dia, Yeah. N atxa-l ótimu. Nton, oji tanbe, el sta na kel pontu suavi. Pa bo, kal ki é, kal ki é bu prifiridu en termus di cocktail di ki bu ta faze li ku nos? Normalmenti, nha prifiridu é Cape Black. N ten un forma di faze un Cape Black ki N ta atxa ma é diferenti di tudu kes Cape Black ki N bebe na vida toda. Ok. Pa pur isu ki N dizafia na posta na el mesmu. N gosta mesmu del. El ten un gostu diferenti di tudu. Bon, N ta fika ku es dúvida, será? Nton, nhos ki tene dúvida, nen nu ka ta dexa-l faze, pa nhos ben, ben odja modi ki é, pa nhos ben digusta i fla na rostu si nhos gosta ô nau, ka si? Nton, pesoal, konviti, más ki kel-li N ka sabe modi ki N ta fase nhos. Dja nu pripara dôs kokitel exselenti, ka simé? Di forma rápida i di forma gostoza. I nton, nes kalor ki sa ta faze, sol Arrazador oji sol manxi ku vida seu manxi azul i na Tarrafal la tu zona nka sabi ma Tarrafal sa sabi di ben di ben toba bai na mar i tambe pasa na Taradise ta ben atxa Ne ku si amiga tambe ki ka sa li es momentu Ivania ma e pessoas super simpáticos Ki ta resebe nhos ku surizu i belezura a vontadi. Nem é ka mutu bunitu, ma Edi Vânia ta ta komplimenta kel pa. Ya, tanbe, ser ki si, ser ki no, ya. Ka sin, ma kel ora bo ta fla ma ma beleza sta na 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 simpatia. simpatia di pesoas, Ou ya. no? Beleza sta na simpatia di pesoas. Bu ka bu pode ser bunitu, ma bu ka bu ka simpátiku, ya. Kel-la ka ta kombina ku beleza. E modi ki bu ta oja turismu oji na Tarrafal? Modi ki bu ta odja Dinâmika di turismu ki sa ta kontise na Tarrafal? Normalmenti nos turismu na Tarrafal sta un poku un poku atrazadu, un poku mal mal kolaborason pa turismu. Ka ten ka sta kolaborason. Normalmenti turismu en jeral ka sta na Tarrafal. Turista oki tanbe ka ta xinti sabi na Ka ta Tarrafal? xinti. Ô modi? Ten ten havidu alguns krítikas? Ten, ya, ten havidu alguns kri, ten turistas ki talvez ta ben pa ben, sta avontadi na un na Tarrafal ka ta sta avontadi pamodi alguns tipo pesoas ki ta inkomoda-s i es ta bai es ta kaba di dexa kel mensaji na redis sosiais ma istu mas akilu Tarrafal, ya, kel é un pontu ki N ta spera ma un dia ta muda, mesmu ki N ka sta li ô ki N sta pa N odja-l ta muda pamodi normalmenti ami é un Joven, ma N ta odja kuzas diferenti di munti jovens nha kolega. Normalmenti turismu na Tarrafal pode staba más avansadu di ki oji. Ka sta pamodi ata ovi algun falha i kel falhas la N ta N ta spera ma mesmu puder di Tarrafal ten ki ta toma providensia sobri kes senas, kuzas ki ta kontise ku turistas. ki ta ben pa li. E... Sa fla ma turistas sa ta ser asediadu? Ah, un pouku di asédius, klaru, un pouku di asédiu. E bu ta atxa ma kel-la é negativu pa é negativu turismu? pa nos turismu di Tarrafal, pamodi normalmenti... Es ta bai ku má imajen, ten kes ki ta bai ta bai más Pamodi normalmenti Tarrafal é un lugar txeu atrativu, é un lugar ki podia ten más turista, é un lugar ki podia... É un lugar kalmu, má sô ki normalmenti nu tene alguns falhas ki ta obi i kes falha la é un falha ki é fásil di di djunta pa pa koriji-l. Normalmenti nos é poku, nos é ka txeu pa nu fika ta faze uns kuzas pa fika imajen feiu. Normalmenti N ta spera ma kel-la ta muda un dia, pamodi ami úniku kuza ki N ten pa N fla é pa kria un asosiason di jovens, pa da jovens ideias komu ta funsiona ku turistas. Pô, normalmenti jovens di Tarrafal es ka tene ideia, es ka tene rumu di vida ainda. Es ka, kel-la é un kuzas ki es ten ki ta kria. Rumu di vida, kuandu ten rumu di vida bu ta odja u ke é vida. Kuandu ka ten kila bu ka ta odja, bu ta fika sa ta fai kuzas atoa, bu ta kaba ku maxuka algen, bu ta kaba ku maxuka bu propi pesoa. Kila é un senas ki ten ki ta koriji. Bon, kel é kritika di mi pesoal, N ta spera ma ken é direitu ta toma atenson i ta fasi kon ki isu ka kontisi ou ser midjoradu, pamodi Tarrafal ten tudu ki é natureza, ka sima é beleza ki nu ten praias, tudu kuzas ki é a kondizer pa traze turista pa li. E nos praia é rostu di Tarrafal, nos praia ten ki ser protejidu. Inton pesoas tanbe di li ten ki. sabe modi ki ta resebe kes turista ki ta ben pa kes pa kes ka bai ku má imajen ka di pesoas di Tarrafal ka pa pa es bai ku ideia na volta i di faze más algen ben konxe zona i traze más pesoas pa zona ka ne. I pur fin ta agradese a Nilton pa es entrevista li i N ta spera ma pesoas ta ben testa kes coquetéis ki dja N faze nhos konviti nhos pode sta nhos é konvidadu spesial na kaza nhos senpri ki nhos ben nhos ta resibidu ku amor i karinhu trankilu kel bon coquetel na meiu tanbe nu ta sta kel moreia fresku tanbe nu ta sta avontadi nu ta xinta suavi nu ta relaxa nu ta tene un bon konversa entri amigus ta fika fixi. Konviti sta fetu, pessoal. Li é un bon espasu. N ta spera ma nhos ta agradese-m pa nha konviti i mi N ta agradese nhos pa nhos prizensa. Trankilu. Oh no. Ne, obrigadu. Ya. Nu sta djuntu. Trankilu, ya. Ok, beleza. É nóis. I gosi N ta ben tirmina nha cocktail pa N ntende direitu, ka? Nton nhos fika dretu. Pena ki ka ta da pa partilha, ma nhos si nhos ben, porta ta sta abertu i pa nhos skodje menu. Na menu kuzê ki es ten pa nhos digusta, ok? One.